ngasi langmangi thanin purnima numit tang taret tha mapan lising ani kunga mga ing nomaijing numit asigi oiba rasifal pijari mes rasigi fal thongna phudokpa na kana jaba oije oithak phangba maruma pana sanbi banumini napal thadokpa ngamdrabadi nakha thabana su usitloi leisa pakhangi oina ningba mapa saroi thongni polam lei chini angangba bris rasifal nangnabu mateng na ningba thabak laina pangani yenaba leiba yaba leramba su nathak thombagi mateng na mai paklagani asawbana di tathigani leisa pakhangi oina ningba mapa sagani thongni polam lei chini angangba mithun rasi gi fal thiba humba kanba madi yenabada ninghanadabana yaifagani miwa yamna thajaraba amadi chin yangbana kanaba mayamdi mangani thajau leisa pakhangi oina khangba kallabadi safagani thongni polam lei higo karkar rasi gi fal isingda langpham lei nga saba phawba siksillu miyamnadi phana sonaba marup afaba lakpa makhoiga loinaba khuding kanagani leisa pakhangi oina nungsibana chanbi thongni polam lei higo singara sigi fal ningba khwadagi hena thumgani anoba thabak thoramda puningda phawr patumak pangba yagani ngamloidaba wadi ngangdabana yaifagani leisa pakhangi oina nungsiba phangani thongni polam lei asangba kismis kanya rasi fal mai soidana pakani thajaba manghangani hakchang khingba poram sindokpa heiba mingchat phangjau haiba numini maruma pangna di tathi leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei higo tulara sigi fal matam mangba isingi sangana tathi banumini landabana ukaloigani aranbana mangoinarbadi aki banangani mitoptagi cheksil leisa pakhangi oina sin yanganu phagani thongni polam lei asangba higo brisik rasi gi fal imung manung wa tanaba natraga miyamna pamnaba thabak tamak pangbana yaifabuk oigani ninganadabana machu tana ahakpa thabak pangani singnaganu leisa pakhangi oina nungsibana chali thongni polam lei chini angangba dhanu rasi gi fal lalole tikta khuchau thaba yagani nasana nagi mateng lobu yagani poram sindokpa heba watpana nathak thongbana di tathigani leisa pakhangi oina ningjaba thumgani thongni polam lei asangba kismis makara sigi fal yenabada di ngambinaba leiroi thiba humba amadi khangba kanbana mangba yabadagi kangani wa yamna ngangba akhanghai sabana di maithigani leisa pakhangi oina ningbadi thumgani thongni polam lei higo kumbara sigi fal pungning pena nungaijaba yengnababu laksinduna thopangbada maithiba leiroi miwa thajarba amadi anam talaba kanabadi leiroi leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei angangba minna rasi fal kanana su maithiba piba ngamloidaba numini pairakin loksing puthoktuna honajaba khuding mai pakani asawbadi loinaba yaroi leisa pakhangi oina asawbana manghangani khang thongni polam lei chini angangba siga loinana lojare ngasi oiba rasifal khwai punamapu khurumjari